Hora 6 tiʻa i teie taime, hoa here mā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te hepetoma ʻāpī, Monirē, 18 nō te ʻāvaʻe nō Māti, i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, terā mai tā tātou mau upoʻo parau. Tei te fenua nei e piti tepute nō te tōmite ʻiriti ture, arataʻihia mai e te tepute Temataʻi Le Gahic, tere nō te tuatāpapa i te papa ture a Pōrīnetia, tere atoʻa ra nō te fāfā i te tereraʻa faufaʻa Pōrīnetia. I teie mahana, ʻua tiʻa atu rātou i te haupō. ʻUa maraʻa roa te numera o te mau taʻata i ʻōnohi ra ia rātou i teie mahana, inaha mai te matahiti, mai te ʻōmuaraʻa o te matahiti, 10 taʻata o tei haʻapohe ia rātou, i teie noa ʻāvaʻe mē, maha taureʻareʻa o tei ʻōnohi, numera peʻapeʻa i au ia te tāʻatiraʻa SOS Suicide, tītauhia e haʻapūai i te mau rāveʻa nō te tautururaʻa i teie mau taureʻareʻa. I roto i te veʻa, faʻahiti atoʻa mai tātou i te parau nō te mau paepae i tō mahana haʻamauhia i niʻa i te tahi tūmāraʻa nō te faʻaiti i te faʻaʻohiparaʻa i te mōrī ʻārahu, e nō te pāruru atoʻa raʻa i te mau puʻa. ʻŌpuaraʻa teie nō roto roa mai i te taiete TotalEnergies e te pū māʻimiraʻa CNRS. Mai tāʻu i faʻaʻite atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, tei te fenua nei e piti tepute nō te tōmite ʻiriti ture nō te fenua Farāni, tere nō te tuatāpapa i te papa ture a Pōrīnetia, faʻaea noa nei tātou i raro aʻe i teie papa ture autonomie, ʻaore rā, e haere e tītau i te tiʻamāraʻa, tere atoʻa ra nō te fāfā i te tereraʻa faufaʻa a Pōrīnetia, arataʻihia mai teie nā tepute e piti, e tō tātou tepute ʻo Temataʻi Le Gahic, i teie mahana ʻua fārerei-roa-hia atu rātou e Esther Paro Cordet i te haupō. ʻA hiʻo mai. Là, on a un pro, là. Bah oui. Teʻoteʻo rahi tō Patrick i te faʻatianiraʻa i tōna tōroʻa i mua i te tōmite ʻiriti ture. 43 matahiti tōna ʻohipa-noa-raʻa i roto i te faʻaʻamuraʻa ʻōura, e i muri mai nō te taiete Aquapac, e tapihoʻo nei 145 tane ʻōura i Pōrīnetia nei. ʻAita i navaʻi, ananahi e ʻohipa atoʻa ʻo Patrick i Faratea. E ʻōpuaraʻa faʻarahiraʻa teie a te taiete, e ani nei te tauturu haʻamāmāraʻa tute a te hau fenua, e tā te hau nui. E, teie mahana, e mea rahi te taʻata hinaʻaro atoʻa roa te ʻōura, ʻaita atoʻa e ravaʻi atoʻa ra, te mea fifi nei, fifi pauroa ʻino. Teie nei e tītauhia ʻoia e faʻararahi faʻahou atu ā paha, e pī, haʻamāmā riʻi atoʻa mai, rahi nei te ʻōura, e māmā riʻi atoʻa mai paha ia te moni atoʻa, moni hoʻo paʻi, e. Tī mai teie noa, e tiʻa hoʻi, e tini ariʻi noa paʻi te moni atoʻa. Faufaʻa o te māʻohi, tei roto i te moana, tei roto i te faʻa. Terā te parau o te māʻohi. Nō reira, putapū tō rātou ʻāʻau, te ʻiteraʻa te oraraʻa o te māʻohi, e pēneiaʻe, e ō i roto i tō rātou feruriraʻa, te hiaʻai o te māʻohi, ʻia faʻaoti iho ā te māʻohi tōna parau i roto i tōna fenua. Te heiva tūʻaro nui nō te hōrue i te ahupoʻo, te tahi atoʻa teie o te mau manaʻonaʻoraʻa a teie tōmite nō te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture. Nō te faʻahoʻi iho ā ra i Paris, te fifi e fārereihia ra e tō Pōrīnetia, nō te fāriʻiraʻa i teie heiva tūʻaro nui. On va pas tout voir, on va pas tout régler. ʻEita mātou e hiʻo i te mau mea atoʻa, ʻeita atoʻa mātou e ʻiriti i te taʻatoʻaraʻa o te mau fifi. E ʻere teie tā mātou fā. E ʻāfaʻifaʻi parau mātou nō te fāfāraʻa i te mau mea e hinaʻarohia ra i te fenua. E mau parau e faʻahitihia, ʻua riro mātou e tiʻa e haruharu i te mau parau, ʻeita mātou e haʻavā. ʻUa tāpae mai teie tōmite i te mahana pae ra, nā Taratoni mai. I te mahana maʻa ra, ʻua tere nei Nukuhiva nā roto i te aniraʻa o nā hakaʻiki e ono, nō Matuita mā, e pātoʻi noa ra i te ʻōpuaraʻa e faʻatiʻamā ia Pōrīnetia. I te mea, e tere teie nō te fāfāraʻa i te manaʻo o te mau fenua Farāni nā te ara, i niʻa i tā rātou papa ture. I te ʻāvaʻe Fepuare, ʻua tere mātou i te fenua Réunion, i te fenua Mayotte. Teie ʻāvaʻe, ʻua tāpaʻohia nō te mau fenua nō Oteania. ʻUa haere mātou i Wallis et Futuna, i Kanaki, i Taratoni, e i ʻō nei Māʻohi-Nui nei. E toru ʻiriti ture mātou i roto i terā tōmite tuatāpaparaʻa. E te faufaʻa, ʻia haere mai mātou, ʻo rāua iho ā ra, e faʻaroʻo, e tītiʻa maitaʻi, e aha mau ā te hiaʻai o te māʻohi i niʻa i tō rātou ananahi. E fārerei te tōmite ananahi, tae atu i teie mahana maha, te mau tiʻamana, te tōmite mātutu tiʻarau, te mau tāvana nō te rehea manu, te tiripuna nō te mau ʻohipa fenua, tae noa atu te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi. Te tahi parau atoʻa nā tātou i te fenua Farāni, e tupu te faʻaearaʻa ʻohipa i roto i te tuhaʻa nō te haʻapiʻiraʻa ananahi poʻipoʻi, arataʻihia e vaʻu au pupu ʻāparuru rave ʻohipa, tē ani nei te mau haʻapiʻi tamariʻi i haʻamaraʻahia tā rātou moni ʻāvaʻe, faʻaearaʻa ʻohipa i ʻāpeʻe atoʻahia e te mau haʻapiʻi tamariʻi i te fenua nei, tē pāpū ʻaita e taʻahiraʻa e ʻaita atoʻa e haʻaputuputuraʻa e faʻatupuhia i te fenua nei ananahi, terā rā, e piti fārereiraʻa o tē tārenehia ʻa tahi, fārerei i te tiʻahau nō te fenua Farāni e tiʻaʻau ra i te parau o te haʻapiʻiraʻa, e te piti te fārereiraʻa ia i te tōmitera teitei, e tē pāpū tē vai ra te mau fare haʻapiʻiraʻa e ʻōpanihia ananahi, te tahi mau fare haʻapiʻiraʻa i te ʻoire nō Faʻaʻā, Pīraʻe, e i te ʻoire nō Punaʻauia. Haere mai tātou i te pae nō te mau utaraʻa nā te moana, te tahi tauiraʻa tē tupu i teie mau taime i muri nei, i roto i te taiete a te ʻōpū fētiʻi Dégage, inaha i muri mai 20 matahiti ʻohiparaʻa i pihaʻi iho i tōna nā metua, ʻua faʻaoti ʻo Tuʻanua Dégage, e nāna e tiʻaʻau atu i te pahira te ʻāremiti ferry piti, e te pahira Apetai Express, ʻāreʻa tōna metua tāne ʻo Eugène Dégage, nāna ia i tiʻaʻau atu i te ʻāremiti pae, e te ʻāremiti ono, mai te haʻapāpūhia mai Mere Teato. 30 matahiti teie nei tō te taiete ʻāremiti i uta noa raʻa i te horopātete i Tahiti e i Moʻorea nei. Teie mahana, nō te taʻa ʻē o te mau ʻōpuaraʻa nō ananahi, e vai nei i roto i te metua Dégage e te tamaiti i faʻataʻa roa ai te taiete. Tē vai ra te pupu Dégage i te hōʻē pae, e te SNC ʻāremiti ferry i te tahi atu pae. Nō Moʻorea mai au, ʻua haere rāua i reira, nō tae noa mai roa. Mea māuiui atoʻa ʻia taʻa na hōʻē ʻōpū fētiʻi, roto paʻi i te mau faʻanahoraʻa mai terā te huru. ʻAita e vāhi taui, te mea noa hinaʻarohia, faʻaitoito noa roto i te oraraʻa. Haere fārerei i te parau tamariʻi. Te reira noa te vāhi faufaʻa. ʻAita vau i ʻite i te tahi tauiraʻa, ʻaita vau e tere pinepine nei i Moʻorea, ʻa tahi au ʻa tere ai, ʻua haere mai au nō te uiui, ʻia pāpū maitaʻi, e nehenehe tāʻu e hoʻi mai ananahi, e tōʻu pereʻoʻo, ʻaore rā, te tahi atu mahana. Passager ? Oui, passager. Par contre, ton ticket, là, il est valable uniquement sur l'Aremiti Ferry 2, hein. Oui, ok, c'est bon. ʻUa roaʻa mai iāʻu te mau hora e faʻatano iho ā ia vau, te mau hora tā rātou i hōroʻa mai. Te mau hora noa te tauiraʻa i teie taime nō te taiete a Eugène rāua ʻo France Dégage, te ʻāremiti pae e te ʻāremiti ono. ʻUa rau atoʻa te mau faʻaʻāpīraʻa tā rātou e ʻōpua nei i te rave. ʻUa ʻāparau tō mātou mau tiʻa faʻatere o te pahi ʻāremiti ferry e te ʻāremiti ono, ʻia marū te faʻataʻa-ʻē-raʻa. Te mau tīteti i hoʻohia hau i teie mahana 18 nō Māti, e nehenehe noa iho ā e faʻaʻohipa i niʻa i nā pahi e piti. ʻIa maʻiri rā te taiʻo mahana, e tiʻa ʻia hoʻohia i te mau vāhi hoʻoraʻa i faʻataʻahia. ʻIa au te haʻapāpūraʻa a te pupu Dégage nō te rahi o te mau pahi e uta nei i te taʻata i Moʻorea e i Tahiti, e nō te iti o te mātete i niʻa i te rēni Tahiti Moʻorea, te tumu atoʻa ia o te pou a te taiete. ʻUa tāmata mātou i te faʻaʻai faito te tāpura faufaʻa. ʻUa haʻatopa mātou i te tarifa i te ʻāvaʻe Novema i maʻiri, ʻaita roa atu i navaʻi, nō te ʻaufau i te mau tārahu. I muri i te tamaʻi i te fenua Ukraine, ʻua maraʻa atoʻa te tarifa o te mōrī. ʻUa rahi aʻe te moni haʻamāuʻaraʻa i te moni e hoʻi mai roto i te ʻāfata. ʻAita te taiete i ʻāpīhia. E ʻere mātou noa tei ʻatihia i teie fifi, te taʻatoʻaraʻa rā o te mau pahi e uta nei te taʻata i Tahiti e i Moʻorea. I te pae o te pupu Dégage, te ʻāremiti ferry piti e te Apetai Express, ʻaita te mau tarifa e te mau hora e taui. E te faʻaararaʻa mai te mahana maʻa ra te mouraʻa te tere o te pahira te tere vaʻu nō te fifi hoʻi i te pae o te mātini, e riro ʻoia i te tere faʻahou ananahi, inaha ʻua tauihia te mauihaʻa o te fifi i niʻa i teie nei pahi, i teie iho ā mahana nei, e ʻua ravehia te mau tāmatamataraʻa i teie taharaʻa mahana nei, te auraʻa ra e riro ʻoia i te uta faʻahou i te horopātete ananahi. Faʻaʻite mai na tātou i teie nei te parau nō te ʻōnohi, inaha mai te ʻōmuaraʻa teie matahiti e tae mai teie mahana, 10 taʻata tei ʻōnohi ia rātou, e i teie noa ʻāvaʻe mē, maha taureʻareʻa o tei haʻapohe atoʻa, o tei haʻapoto i tō rātou oraraʻa i te ao nei, ʻia au i te tāʻatiraʻa SOS Suicide, e mau nūmera peʻapeʻa mau teie, tītauhia e haʻapūai atoʻa i te mau rāveʻa nō te tautururaʻa i teie feiā ʻāpī. Te pāpū, ʻua rau te tumu teie mau taʻata e faʻaoti ai, e ʻōnohi ia rātou, terā mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai iā Nae Bennett. Te taʻaraʻa i te hoa here, te māferaraʻa, te faʻaʻinoraʻa, te rave-ʻino-raʻa a te mau metua ānei, ʻaore rā te rave-ʻino-raʻa i rotopū i te metua, mau tāpaʻo teie tē riro i te faʻatupu i te ʻōnohi. I roto i te ārea taime hōʻē hepetoma, maha taʻata tei haʻapohe ia rātou, e tē haʻapeʻapeʻa nei te tāʻatiraʻa SOS Suicide i tō rātou faito matahiti, inaha e toru o rātou tei raro aʻe i te 25 o te matahiti. tā mātou riʻariʻa nei, tā mātou tāʻatiraʻa, tē fifi nei mātou, nō te mea tē ʻāpī noa atu ra teie nei tamariʻi, tē manaʻo nei atoʻa e faʻapohe ia rātou. Terā peu ʻāpī terā. E mea paʻa, mau taʻata paʻari roa, 78 matahiti manaʻo atoʻa e ʻōnohi. Nō reira tamariʻi hiʻo mai te tā tātou mau tamariʻi. Parau te metua, ʻāraʻi mai te, e paraparau, faʻaroʻo tā tātou mau tamariʻi. Nehenehe terā tamariʻi tātara mai ʻua fifi vau. Terā, rāveʻa riʻi terā tāʻu parau, e ani ra te metua faʻaʻohipa, tāuʻaraʻa parau. Te tahi atoʻa tumu e riro i te haʻafifi i te feruriraʻa o te taʻata, teie ia mau tahua ʻaitauiraʻa manaʻo i niʻa i te natirara, mai te peu tē fāriʻi nei i te mau ʻaivānaʻa i te maitaʻi o te mau faʻanahoraʻa ʻia faʻaʻohipa maitaʻi anaʻe hia, tē faʻaara atoʻa nei rā rātou ē, ʻia pūhara rahi anaʻe teie mau ʻohipa i niʻa i te natirara, e riro te tahi taime i te tūraʻi i te feiā e haʻapohe ia rātou. Les réseaux sociaux, bien sûr, peuvent être concernés quand on parle de suicide, non pas qu'ils puissent provoquer en tant que tel le suicide d'une personne, mais en tout cas, ils peuvent faire un peu comme une caisse de résonance qui a pour risque d'amplifier finalement l'état de mal-être de la personne qui est sur le réseau social et potentiellement l'amener à des actes plus graves le concernant. Te tāuʻaparauraʻa, te ʻaitauiraʻa, te ʻāpeʻeraʻa a te hōʻē ʻaivānaʻa nei, e ʻaore rā nā te ʻutuāfare iho, mau rāveʻa teie tē riro i te faʻaora i te hōʻē taʻata. Mai ia rāua nei, tei faʻaruru i te fifi i te 18raʻa o tōna matahiti. Maoti te faʻaotiraʻa a tōna metua vahine e tāpeʻa iāna i te fare maʻi nō Vaiami, nō te rapaʻau iāna, i ʻore ʻoia i haʻapohe iāna. I teie mahana, tē ʻoaʻoa nei ē ʻaita i faʻatae i teie māuiui i vai na i roto iāna, i niʻa i te ʻōnohi. Noa atu e mea ʻua faʻaʻatihia ʻoe, eʻita iho e taui, e hinaʻaro iho ā ʻoe e faʻaoti roa i tō ʻoe parau, ʻia ʻore te māuiui. ʻIa rave anaʻe ʻoe i teie ʻohipa, eʻita te roimata e faʻaea i te tahi. Nō te mea paha ē, eʻita ʻoe e hinaʻaro i te pohe. ʻUa ʻōpua tōʻu metua vahine e tāpeʻa iāʻu i te fare maʻi manava, ʻaita e maraʻa faʻahou iāna i te haʻapaʻo iāʻu. I teie mahana, ʻua māmārūʻauhia vau e tē ʻoaʻoa nei au i te ora, i te ʻiteraʻa i teie mau maitaʻi atoʻa o te oraraʻa. ʻA tāpeʻa maitaʻi, faʻaitoito, ʻaita e maitaʻi i muri mai i te ʻōnohi. Nō te ārai atu ai teie fifi o te ʻōnohi, tē tiʻaturi nei te tāʻatiraʻa SOS Suicide ʻia haʻamauhia te hōʻē pū hiʻopoʻaraʻa o te ʻōnohi, pū tei ferurihia e haʻamau i tāone i te pū o te ea, te ārairaʻa e te rapaʻauraʻa i te maʻi manava, te vāhi fifi, ʻua tāpeʻahia teie ʻōpuaraʻa i teie taime. Mea ora tātou i te tumu parau, pau tātou i teie nei i Raʻiātea i te ʻoire nō Tūmaraʻa, inaha hōʻē faʻanahoraʻa ʻāpī roa o tei ravehia, ʻoia hoʻi te haʻamauraʻa i te hōʻē paepae ito mahana i niʻa i te tai, ʻōpuaraʻa paturuhia teie e te taiete TotalEnergies, e te pū māʻimiraʻa CNRS, te faʻaiti te faʻaʻohiparaʻa i te mōrī ʻārahu, e faʻanahoraʻa atoʻa rā teie nō te pāruru i te mau urupuʻa i roto i te tai, tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Roni Mufata. ʻAti aʻe i te ao nei, tē vai ra teie huru faʻanahoraʻa i niʻa i te tai. ʻA tahi roa rā, ʻa ʻāpitihia ai te parau o te ʻōpereraʻa uira mā te faʻaʻohipa i te ito mahana i niʻa i te tai, e te pārururaʻa i te mau puʻa. Teie faʻanahoraʻa ʻāpī, ʻaita atu ia fā te pārururaʻa i te urupuʻa. ʻOhipa ʻāpī roa teie ʻa tiʻa i te ao nei, nō te mea, ʻua rau tōna faʻanahoraʻa, taime rā e faʻarahi te haereraʻa hihi mahana, taime rā e faʻaiti. ʻUa rau atoʻa te rahiraʻa uira e matara mai nā roto i te faʻanahoraʻa haruharuraʻa te ito mahana. Te reira, nō te hiʻopoʻaraʻa i te rahiraʻa ito e noaʻa mai, nā roto atoʻa rā i te pārururaʻa i te urupuʻa. Et d'autre part, de protection du corail. 100 mētera ʻāfata te fāito ia o te hōʻē paepae, e maha paepae e ʻōpuahia ra i roto i te miti, ʻia ʻānoʻihia te pūai hopeʻa o teie mau paepae, piri i te 200 ʻutuāfare tē nehenehe e fānaʻo i te uira. Donc on est vraiment dans quelque chose de nouveau. Tei roto tātou i te hōʻē ʻohipa ʻāpī roa, te fā, e ʻere ia i te faʻaʻohiparaʻa i te mau ʻōfaʻi putu uira. ʻAita roa. Te fā, ʻoia hoʻi, te ʻōpere tiʻa atu te uira e noaʻa mai mā te faʻaiti i te faʻaʻohiparaʻa i te mōrī hinu. Te ʻōpuaraʻa o te faʻaʻohiparaʻa ia nā ito e piti. Ce qu'on appelle un mix énergétique. Hau atu te faʻahiahia o teie faʻanahoraʻa, te faʻaitiraʻa ia te faʻaʻohipa i te mau ito mai te mōrī ʻārahu. Te mea nehenehe e parau i teie mahana, terā hoʻi ia roto i te poritita tō tātou hau fenua e te hau farāni, roto i te parau te haʻamaitaʻiraʻa te parau nō te uira, roto terā parau transition énergétique, ʻia rahi te uira mahana i roto parau nō te faʻaʻohiparaʻa i te oraraʻa. E faʻaiti riʻi mai te parau nō te rito mazout tā tātou. E 90 mirioni farāne te tāpura faufaʻa nō teie ʻōpuaraʻa, e ʻaore e toata haʻamāuʻaraʻa tā te ʻoire, te mea ia e ʻoaʻoahia ra e te tāvana i tāna ʻāpoʻoraʻa. ʻAita e haʻamāuʻaraʻa e anihia i te ʻoire, e tāʻu atoʻa e haʻamāuruuru maitaʻi atoʻa ra te uira e roaʻa mai i roto i te tāmatamataraʻa, hōroʻahia atu ia i te fare tāmāʻaraʻa tā tātou cuisine centrale, te reira te uira e alimenter atu tā tātou fare tāmāʻaraʻa i te mau mahana i mua, roto i te roaraʻa e 3 matahiti. ʻUa oti hōʻē paʻepaʻe i te haʻamauhia, toe ra te pae o te tāmaumauraʻa i te mau niuniu uira, i au i te mau tahuraʻa e haʻamata te ʻōpereraʻa uira mātāmua o te fare tāmāʻaraʻa, te mau fare haʻapiʻiraʻa nō Tūmaraʻa, i roto i te hōʻē ārea e 5 ʻāvaʻe. Faʻaea noa tātou i Raʻiātea, tē faʻaara mai ra te tāʻatiraʻa Raʻiātea ʻAnimara e tupu te ʻōroʻa o te mau ʻūrī mai te taiʻo 20 tae atu i te 23 nō Māti, hōʻē tuhaʻa nō te tumu parau e faʻanahohia te reira i roto i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Faʻaroa e nō Uturoa, fāriʻi atoʻahia te mau taʻata e hinaʻaro ra e haʻapiʻi, nāhea i te ʻatuʻatu e haʻapiʻi i tā rātou ʻūrī, rāveʻa hoʻi teie nō te faʻaiti i te mau fifi e nehenehe e fārereihia e te huiraʻatira. Te manaʻo Heilani Taurua tā tātou e faʻaroʻo mai, mero nō te tāʻatiraʻa, uiui faʻahouhia Roni Mufata. Terā te tahi mau rāveʻa, ʻeiaha tātou roʻohia te fifi, nō te mea tē vai ra te mau ʻanimara e tupu nei terā mau taime e ʻōuʻaraʻa te mau ʻanimara, tē vai ra terā mea e hōhoni paʻi, pāruru rātou iā rātou, e te hiʻoraʻa i te taʻata, taʻata, tamariʻi, e ʻūrī, ʻanimara iho roto iā rātou, terā ia, nō reira e tītau manihini ia mau taʻata ʻia haere mai. E piti manihini tā tātou e fāriʻi i teie nei hepetoma i mua, e hōʻē nō Tahiti, e hōʻē nō Farāni. E tā rāua tuhaʻa, nō te haʻamau e haʻapiʻi iā tātou mau taʻata, nāhea tātou e rave, nāhea tātou e haʻapiʻi tā tātou ʻanimara. Voilà, ʻeiaha ʻōna e riro e ʻūrī taehae, ʻia faʻaroʻo terā ʻanimara. Nō te faʻahope i tā tātou veʻa i teie pō i te pae nō te hīroʻa, tei te fenua nei ʻo Weldon Kekauhoa, e taʻata pāpaʻi hīmene teie, taʻata hīmene atoʻa ʻo tei tuʻi te roʻo i te fenua Vehi, ʻua tere mai ʻoia nō te tahi puʻe tau faʻafaʻaearaʻa, tītau manihinihia rā ʻoia e tōna hoa, ʻoia hoʻi ʻo Tevahine Amo, ʻoia te faʻatere nō te fare haʻapiʻiraʻa ʻOri Hula nō Tahiti, fārerei-roa-hia atu rātou e Andy Ebb. ʻUa ʻoaʻoa rahi tō te mau piahi a Tevahine te fārereiraʻa tino roa ia Weldon Kekauoha, taʻata pāpaʻi e hīmene tuʻi roʻo nō Vehi. E hīmene ʻoia nō rātou, teie mea faʻahiahia teie nō te kumu hula. C'est quand même un grand artiste. E taʻata hīmene tuʻi roʻo teie, tei rotopū ʻoia ia mātou e tē faʻahiahia nei mātou i te faʻaroʻo i tōna reo. E mea faʻahiahia roa teie ʻaitauiraʻa nō mātou, e haʻapiʻi mātou i tāna huru hīmeneraʻa, e matara mai nā roto i tāna mau hīmene te here, te aroha, e te ʻōpereraʻa i te ʻori Vaihi, e te here iho ā rā o te rohi pehe Vaihi. Surtout de la musique hawaïenne. It is a pleasure. Mea ʻoaʻoa e te faʻahiahia roa nō mātou te mātaʻitaʻi i te fenua, te maitaʻi noa rā ia i roto i te faʻaʻohiparaʻa o te tāʻere Vaihi. ʻUa ʻite au ē, mea pūai te tāʻere māʻohi i te fenua nei, e ʻia ʻite anaʻe ʻoe i te ātea o te fenua Vaihi e tō Tahiti, e te tāʻamuraʻa o te taʻata Tahiti e tō Vaihi, mea huru faʻahiahia atoʻa. Tau hepetoma te mau kumu hula i te faʻaineineraʻa i tā rātou mau piahi, i niʻa i te mau hīmene a Weldon. D'abord, je travaille sur la traduction. Nā mua roa e huri vau te mau pāpaʻi o te mau hīmene, e i muri mai, e faʻanaho ia vau i te mau ʻapa, nō te tātara i te ʻapa. E rohi ʻāmui māua tāʻu kumu Myrtille Sarcio, nāʻu e ʻimi tāʻu mau ʻapa, e nāna e haʻapāpū roa, e faʻanehenehe maitaʻi te mau ʻapa. Plus perfectionner sur certains gestes et pas. Hīmene Tahiti, hīmene Vaihi, te mau pehe a Weldon, ʻua faʻaʻite te mau vahine ʻori i tō rātou ʻaravihi, e tō rātou here i te tāʻere Vaihi. Putapū roa te ʻāʻau o Weldon, te ʻiteraʻa atu teie mau pōtiʻi tei ʻori mai i mua iāna. Mea faʻahiahia roa, e mea fānaʻo mātou nō te mea tei ʻō nei ʻōna i mua ia mātou. Nō reira, e tiʻa ia ia mātou i te ʻori maitaʻi, e faʻaʻite atu mātou iāna i tō mātou here i te hula. Mea ʻoaʻoa roa ia nō mātou, fāriʻi mai iāna i roto i tā mātou nei fare haʻapiʻiraʻa ʻori Vaihi. ʻUa here mātou teie nei ʻori nō Havaiʻi mai. Nō reira mātou i rahi ai, mai tāʻu i ʻite ra, mai te ʻōmuaraʻa o teie nei haʻapiʻiraʻa. ʻUa hīmene mai ʻo Weldon i tāna mau hīmene tuʻi te roʻo, e ʻua ʻori te mau piahi nō Hālau Hula ʻo Tevahine Aloha, tē faʻaineine ra tāna ʻāruʻi ʻori nō te hopeʻa matahiti. Terā nā te tumu parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō. Roto noa maʻa te miti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Sophie Gebel, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou, ʻia pārahi noa i roto i te hau i te roaraʻa nō teie ʻāruʻi. Fārerei faʻahou tātou ānei pō mai te peu tē tāmāʻa ra, tāmāʻa maitaʻi, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.